Peggy. Gua ngikutin tantangan lu sininya tuh ke kamera. 50 juta dari gue. Atuh. Dan upload channelnya. Gua disuruh lewat jalan yang sedikit angker, guys. Nih. Lewatin, Aduh, aing kudu. lewatin jalan sono. Ini orangnya nih. Dan kalau lu berhasil 50 juta dari gue ya. Bang. Iya, selalu. Oke, semangat ya. Iya dong. Siap record kan? Awas muka lu nggak kelihatan. Udah. Oke. Sip. Gua Semangat ngikutin. 50 juta. Oke. Ya. Guys, gua lagi di jalan, gua lagi belusukan lewat yang sedikit angker. Ini namanya telaga. Nah, sekarang jam menunjukkan jam 10 lewat. Nah, ada anjing. Gue ini jalan bener-bener jalan kebun dah. Dulunya ini bekas galian, terus ternak. Ada rumah di sini, cuma ini rumah juga rumah orang Cina gitu kan. Nah, ini kan mitosnya gue tahu di sini mitosnya ya. Anggap masih daerah gua di belakang kampung gua gitu kan. Tapi gue tahu di sini mitosnya kayak gimana gitu. Assalamualaikum. Jadi di sini itu kalau misalkan ada pocong, kuntilanak dan lain-lain, gue bukan masalah nantangin, gue pengen tahu aja gitu kan. Di sini jalannya kayak gimana gitu kan. Ih, gue mau dikak bulu loh. Gue bulu kuduk gue berdiri guys. Gue mau dikak bulu guys. Nah, ini maksudnya Telaga Lame ya, Telaga Lame. Tuh. Jangankan malam-malam guys, siang aja jarang. Paling juga kerbau, kambing, orang yang mau ke kebun gitu loh. Nah, jalannya juga wow, keren banget kan guys. Waduh, ada bambu melendot. Nah, gua ke kanan ngambil ke Kampung Ciaul, kalau ke kiri itu ke desa Sukasari guys. Ternyata nggak ada penampakan, cuma ada suara-suara burung doang. Kuak. Mungkin itu suara-suara kejauhan dari mantan kali. Kuak gitu kan. Tuh, di sini udah pada sepi. Ini Kampung Lame. Jadi di sini rumahnya itu kemungkinan dengan hitungan jari lah ada 10 rumah gitu kan. Ada 10 rumah. Man. Nah, gua kaget itu ada si Eman itu. Dia Cinonggo di Tatangkalan. Kan gua kaget, kirain bukan si Eman gitu kan. Nah, ini yang paling angker lagi di turunan sini nih. Ntar gua ngebenerin HP dulu nih. Oke, guys. Gua pakai rem depan doang nih, soalnya nih tangan kiri gua pegang HP. Apa tuh? Hah? Ada cit-citan siapa tuh? Cit katanya. Jangan iri jangan deki ya. Kita mau lewat. Punten. Siapa itu? Cit-citan. Permisi. Punten. Siapa? Hah? Gue sedikit iseng di sini guys. Permisi. Assalamualaikum. Itu ada itu cit. Lu denger gak tadi cit. Motornya sih disela. Kalau nggak disela aja gue matiin aja. Aslinya bulu kuduk gua muringkak guys. Tapi nggak apa-apa lah. Alamnya bukan alamku. Beda-beda aja. Assalamualaikum. Punten ngiring alangkung. Nah, di sini itu, aduh, bau-bau ini loh, pandan gitu loh. Nah, di sini ini jalannya ke arah Kesabaran Lame tanjakan itu. Nah, assalamualaikum, permisi. Oke guys,
Bentar lagi datang ke Kampung Ciaul, guys. Nah, kalau di sini kampung rame, kalau kampung ini rame. Nah, kalau di sini rame. Ini termasuknya kampung Pamen juga. Kalau di sini rame, nggak gelap, nggak sepi gitu kan. Oke, gue udah datang. Kemungkinan gue menyelusuri jalan Telaga Sabrang-Lame itu sampai di sini. Sugi, udah ya. Gue udah memenuhi keinginan lu, Sugi. Sekarang udah ada di perkampungan nih, udah aman ya. Oke.